Gadang. Bosan tuh main. Aing. Hah? Tahu sih ya. Paling lama tuh. Yang tengah kiban kau. Tut. Pertama kali lo jadi gitu, Dut. Sibuk ya lu sih, Dut. Wih, sing bani ci komen di karya band tuung, ha? Main kan? Dona band tuung kan sinah, ha, gitu. Oh, kuripan sinah, kuripan, oh. Makan kan dulu. Kene tuh. Ani masa penyor, Dut?